Chirgel episode, tising ruiber, tising nena Ho Samaj Live re abu nagar palika ria bare re usar bisar tan bu chirgelia. Adivasi kshetra re nagar palika chimin labhdayak mina, chimin nuksan mina. Nina te chiken chiken prabhav hubawa. Nina nagar palika okon kshetra re lagu, okon kshetra re ka. En ria tising usar bisar tan bu jagari ando Ho Samaj Live re ruiber, pratyek ruiber abu iman ko bu lel nam di chirgel episode re ipen ipen topic ko. Ondo nina ria chirgel usar bisar te nam lagida tising ondo mise kin huju tena hirla Suresh Chandra Soy tikin. Ondo abu iman ko udesya tana, Ho Samaj Live ria udesya tana chi Adivasi area ko, Adivasi kshetra ko chilke surakshit dayua, ondo chilke ka ain main te ko bachaw dayua, nina ape jong bita tia, endo tising likan ruiber, ondo pratyek suniber ruiber, chirgel episode abu iman ko Ho Samaj Live re ipen ipen topic re chirgel nel namia. Endo tising mara ayub pang lagati kena pe nel lagite chirgel episode re nagar palika ria usar bisar tan charcha hubana. Endo tising Ho Samaj Live re chirgel em rekin taine, ondo mise kanuni viseshagya hirla Suresh Chandra Soy tikin. Endo do na ayub pang mar bulu lel lagid bu lagating chikena cha, ondo Ho Samaj Live re pratyek sonibar ruiber ipen ipen topic re ayub 6 baje jaw ruiber bu nel namia. Endo do mar mang ta abu iman ko samnang pa macha pa bu ila dara kintena hirla Suresh Chandra Soy tikin, amar abena eso supure Ho Samaj Live re ila darom. Nena nagar palika do chikine tana? Enre do na hal filhal rege nenta bu lelia Tarajana Saraikela Kharsawan district tua do Midpa Sadar prakhand re chil tua. En Koju Chaliama tata re jo nenta mena. Nenta o na hal filhal rege company dubia ne te esu marang abadi nenta bai. Endo china nenta re nagar palika huju tan din re lagu? Nagar palika ria kaji lere ondo medo udaharan ru namo chi okna chimne sirme ayar te Chaibasa Daldali re 16 tu hatu nagar palika re mise mente kaji. Ando en lo tege en hatu kutre ko chi en bajar kutre no ko kaji tana chi inka nena china apua tana ya sari tana chi meno tana okon okon hatu ko nagar palika re misewa. Entare jila prashasan chi nagar palika aye chilke sanangwa en hisab te en ote ko nagar palika re miseken ote ko jana jahan lekan project lagid riyo ene use daye bina kuli kaji kete mentia nena apua chi sari tana, nena esupre nen sawal tingu. Chirgel episode leltan sanam hagiya ko ondo raska bala bulu mar sabin ko ge Ho Samaj Live pate ondo misa ape man ko ikis jibon te juar. Ondo tisinge nenna chirgel episode esu kas hobao tia mina chikichi nen bajar kuti kore mina tia hatu disum ko adivasi area ko chilke prabhavit hobao ya ka prabhavit hobao, chimin lapani nako ete namoa nenre tising usar bisatan ko charchiya. Ho Samaj Live ria madhyam te nina bar bar prayas otana chi tising lekan somay re adivasi ko ote asa hardo tan re juka jigil kako dai tan lika ko lelo tana. Har jaga inpa tinpa to jai jai ko tuñ ba lika ko tana. Nina ko te chilke bo bachawa, nina ria turang chimina chine uk tiker tike jiu hardo daiwa, nina kape jom betai tia, Ho Samaj Live re mendo prayas mina. Nere do tisingo ondo mise ka ain main ria jankari chi chirgel em lagid te abu lo to mina kine hila Suresh Chandra Shrestha kina ondo dada mar abino Ho Samaj Live re ondo mise supre tapar tor juar lo tila tano. Abino johar ondo leltan ko saben ikir jibon te johar. Johar, johar, johar. Ebe do tisinge topic esu kas hobao tia mina na chirgel chikua leltan ko chirgel episode re chi bajar kuti ria hatu ko. Chimine din re bajar marang ya lo tige en bajar kuti ria hatu ko adi diwa muche di diwa. Endo ina nagar palika ria byabostha mendo buju intare chi nagar palika byabostha te supre parbar de chi acha bauli ka dawa. Endo ayat ngal chirgel sanang wa chi nena nagar palika do chikine tana? Esu baniyan kajiben kajikida ondo nen siya maskal dorkara. Nagar palika actual re jo byabostha bo mena tana, nena ek upniveshwad tana. Matlab nena byapari kuwa ya diku kuwa jo okoy raiyat ko ka tana ko nen disum re. Jo rajatantra kal re okonte ko ko tai jine kabja kida ko, ondo bahara te ko huju jine ote ko adivasi ko ta, mulvasi ko ta, eta raiyat ko ko re ked kua, en byabostha re jo bai jine, ini ko mitaiye संविधान के अनुसार स्थानीय शासन व्यवस्था। संविधान रे राज्य सूची रे मेना स्थानीय शासन व्यवस्था। एन्दो स्थानीय शासन व्यवस्था रिया उपन जपन दो केवल व्यापारी कुआ सुख सुविधा, उसका व्यापारिक क्षेत्र, रहने, बसने, निवास करने, उपजीविका, इना रिया अकुआ और उसकी संरक्षण नीकु लगित बयो ओतना नेन नगर पालिका दो। Actual रे व्यापारिक संगठन को रिया। ओंडो नी उपन जनताई किना ए East India Company व्यापारिक संगठन एक विदेशी ताकत। Angrej. Mendo nen Bharat disum re bolojan lagid aya mido niyam e baikida nagar palika. Endo ayar te do huju e byapari hisab te. Alang Bharat disum re emite esu pura raja ko ko taikna, desi riyasat ko, jaise abu community ko mena bu. Ho, Munda, Santhal niku mena bu. En imiteo rajtantra kal re alag-alag raja, okon par Maratha ko taikina, okon par Mughal taikina, yani Hindu, Musalman niku sasan taikina, mendo en imite je Angreje bolo jena, inta aren raja ko anumati te en byapari kendra yani basao kida. Endo chilke ge byapari kendra basao jena, factory ko basao kida, inta aria sasan byabostha, inta aria bijli byabostha, inta aren tain kua suk sumki rajaswa nado. Ama rajaswa ugai lagid nagar palika adhiniyam e baiye, jaise sabse pehla nen disum re alang Madras Presidency baijene inta re Madras nagar palika baijene, Bombay Presidency, Bombay nagar palika, ondo Calcutta Presidency, Calcutta re alang nagar palika. Nido bahari byabostha re ama upor re sasane lagid, ote hasa, jal, jangal, jamin ko re eme lagid nido huju ando am taete rajaswa ugaiye, ne nagar palika do nen byabostha tana. Acha, nagar palika do okon okon kal re lagu e, ondo nina te okoya labh ado nam kaji kare che bepar tam ko. Endo en dar dar re tayo tan hatu ko ar lagi chike labh mena? Kaga, nido actual re anusuchit kshetra okonta are khutkhatti hatu mena. Nina do nagar palika do inta ada bano. Ayar tege kaji kena chi samvidhan re, chi nina do kasba, okonta are basti basao, jaise khanan basti lagao, janta re jodi factory lagao ya, endo factory nokori ten ku jab ko huju e. Endo nokori ten ku e bijli subidha, pani subidha, jana school ria subidha, ya hospital ria subidha, inku ema lagid nen nagar palika do huju e kasba lagid. Inta are basti lagid, slum basti ko meta. Okonta are jodi mining kshetra hoba, endo mining kshetra na agida alang machine telang ure tana. Ayar do ho to ko uria. Ho ko jab inta are ko paiti, endo inku do school ma ko toba, park ma ko toba, jiwan ki je mulbhut adhar mena okoe bahara te ko huju jena basao jena ko. Inkue suk subidha lagid inta are do nagar palika to hujue, mendo ini do inta are hujue jab en ote hasa ren gusiye rajye tayu, matlab raj sarkar ote hasa ren gusiye ya to kendra sarkar Ote hasa ren gusiye. Mendo nina bu sumjaona, raj sarkar do ote hasa ren gusiye do ka tanae. Kendra sarkar do ka tanae, sangh tanae. Sangh. Hai na? Ondo raj do raj tanae. Raj tanae matlab ni do Angrej ko okon raj ko ko kabja le taikina Bharat somay re, ondo okon tara desi riyasat ko taikina, direct prasasan. Ende jo presidency taikina, tin tu presidency, Bengal Presidency, Madras Presidency, Bombay Presidency. Ondo 17 tu province, 17 province matlab prant, 17 prant governor ko adhin re taikina. Ondo jo 565 desi riyasat ko taikina, raja rajwadi ko, niku do swatantra ko taikina. Endo niku ge jab 1956 re संविधान लागू जेने, संविधान लागू जेन चना पहली अनुसूची रे को रिके जेने, निकु दो पहली अनुसूची रेन राज्य रिया प्रशासनिक model तना, नि दो भाग 6 ते guide हुआ। एन्दो भाग ओकोन 6 ते guide ओतना, ओकोन तारा राज्य the state बु मेनिया, the state बु मेनिया। इन्ता रेन गुसिये दो संविधान 294 ओंडो 295 के तहत ओते हसा रेन जल, जंगल, जमीन, खनिज संसाधन रेन मालिक दो राज्य बयुआ। राज्य बयुआ। या, मेन्दो अलंग दो अनुसूचित क्षेत्र। हाँ। एन्दो अनुसूचित क्षेत्र रेन ओते हसा रेन गुसिये दो जल, जंगल, जमीन दो CNT Act मेना निन्ता रे। इना मेन्ते जल, जंगल, जमीन का ओते हसा रेन गुसिये दो community तेने, मतलब हातु तेने। इना दो ना दो का साबित हुआ, अलंग Census of India को लेलेम एनरे अलंग हातु थाना सितेब ते इये कन, मतलब इनी दो हातु संख्या तना। यानी स्वशासी ग्राम गणराज्य तना। एन्दो स्वशासी ग्राम गणराज्य पार दो नगर पालिका दो काय हुबा हुआ, नी दो आया autonomous council मेना, ग्राम स्वराज्य व्यवस्था मेना। अबु ते दो, मेन्दो नी दो काय उपेन ओतना। चिकेते राज्य रिया प्रशासनिक model निन्ता रे हुजुग तेन दो राज्य हुजुग तेने। एन्दो राज्य बोलो तिया हुरा चिलके दिकु बोलो तिया बापा रे होरा पहला हुरा दो तना नगर पंचायत तना है, यानी पंचायती व्यवस्था। दूसरा उपाय तना है नगर पंचायत, इनई ते नगर पालिका, इनई ते नगर निगमे बयुआ। नी दो बाहरी हो बोलो तिया ओते हसा कब्जा ती अमता ते राजस्व tax इडिया, ओते रिया tax इडिया, building रिया tax इडिया, चासी रिया tax इडिया, सोड़पो रिया tax इडिया, Am ina lagi nido bolo tiya kora tana. Enredo na hal filhal rege nenta abu lelia Tarajna Seraikela Kharsawan district tuwa Domit pa Sadar Prakhand re tuwa. En Koju Chaliama Tatarjo ninta mena. Ninta o na hal filhal rege company dubiya nete esu marang abadi inta bai. Endo china ninta re nagar palika huju tan din re lagu? Bilkul, nina do actual re factory lagao tana, matlab ama jo bidhayak ko mena ko, ama jo sansad ko mena ko, jo raj re ko dube. Alang do panchvi anusuchi hisab te alang do lang sasan tantra mena laga. Mendo ama bidhayak ondo alang 1950 bad re jo sasan tantra chalao jana nen disum re, Congress a sumay re, endo Congress do ek tarah se raiyat do ka tana. He, alang do khutkhati raiyat. Jadi ama am lelena, abu adivasi bu lena, alang koi na koi gaon te community tene leng. Esu baba, abena kajitan li ayumet bena chi na arop be lagaw chi nagar palika abaidh rup te nintare sthapit tana na, sorry, panchvi anusuchi kshetra re nintare ka lagu na mentiya. Ondo nina ete endo chilke nuksan ente uba tana, ondo jodi nintare endo bolo tana nagar palika, endo chikin karan tana, chilke te bolo tana. Ondo nuksan uba to chikin nuksan uba. Jodi mendo bazar riya ya shahar riya development sananga endo byapar dorkar giya, nintare business hoko dorkar giya. Endo chikin nuksan do ente nintare uba? No, esu baniyan jagar na do chande chi Bharat disum re sasan tantra na nen Bharat ka samvidhan, oknen sabkana nen Bharat ka samvidhan se sesena. Endo nen re ina mena संविधान का अनुच्छेद रे सबन को रहने, बसने, निवास करने, उपजीविका करने का अधिकार, ये स्वतंत्रता का अधिकार mena सबन। लेकिन एंडे ओंडो मेना अम दो संविधान रे ची अमा भारत दिसुम रे अलग-अलग community को मेना। कोई किसान community है, कोई आदिवासी है, कोई दलित है, कोई पिछड़ा समाज है, कोई कुड़मी है, कोई मातो है, कोई तेली है। मेन्दो प्रत्येक समुदाय कोआ जीवन यापन का, जीविका अर्जन का अलग-अलग संसाधन मेना। अनासुल, अपसुल तिया अलग-अलग। Jende alang lang nelena, endo उपजीविका का अधिकार व्यापार, endo यदि किसी समुदाय का रहने, बसने, निवास करने, उपजीविका, कारोबार करने से यदि आपके मौलिक अधिकारों का न्यून होता है या reyo tiya atkaroa, endo संविधान का अनुच्छेद 19 का सब क्लॉज 5 re olakana, यदि स्थानीय जनता के हितों पर प्रतिकूल असर पड़ता है, हितों पर मतलब संवैधानिक तो न्यून होता है, तो उस पर आप प्रतिबंध लगा सकते हो। यानी फैक्ट्री ko यदि लगाओ निन्तारे, endo factory का स्वरूप, किस स्वरूप re स्थापित होना चाहिए, intar okon ku ko nokuri tiya dorkar, ina na dom निर्धारण te hobawa. Chande chi jed nina निर्धारण lagi do okoy जिम्मेवार? या, निर्धारण lagi do am chande chi लोकतंत्र तना, endo निर्धारण करने का संसद भवन मिडो मिनई, ondo विधानमंडल मिडो राज re। Endo विधानमंडल ही कानून बनाएगा। एन विधानमंडल यदि गलत कानून बनेगा तो आपको उसका सजा मिलेगा, आम जनता को। Chande chi विधायक कानून बनाता है। Mendo alanga समाज do विधायक कानून नहीं बनाता है, पढ़ा लिखा नहीं है। वो केवल ब्यूरोक्रेट्स, okoy Diku तई है ना, दिकु ड्राफ्टिंग re sign ही है। दिकु जैसा चाहता है वैसे करता है। Endo factory यदि हुनंग लगाओया, endo alang do ote gusiye Supreme Court a, endo हुनंग बई chi आप शेयर धारक कितना बना रहे हो? Ote gusiye ko, intare jo nokuri ko, okoy to ko maukua। क्या यदि am intare menia chi, क्या एन क्षेत्र re लगावे तंडे jo intare jo रैयत ko मेना, एन प्रखंड जो मूल निवासी ko मेना ko, इनको नौकरी देंगे कि बाहर से लोगों को आप बसाओगे? Endo जैसे ही बाहर है तुम बसाओगे, यानी उपनिवेशवाद की पुनरावृत्ति हो जाएगी। यानी बाहरी आबादी को यदि बसाओगे, endo वो बाहरी आबादी अंग्रेज के समय आपका शासन तंत्र पर प्रभावित है ना, तो endo आपको उतना रोकना पड़ेगा। यदि इंडस्ट्री लगाओ, endo aya क्षेत्र okontar मिनई, intar ge। Endo inam iye to bachi जिस प्रकार असम re मेना inner line permit, आप नौकरी कीजिए, लेकिन यह मतदाता को आप प्रभावित नहीं कर सकते हो। यानी शासन व्यवस्था re कम प्रभावित या मेन्ते ये नियम हम भाई, तो व्यापारी तो भाई आपको पूरा का पूरा जमीन भी छीनेगा, सब कुछ छीनेगा, उसको आपको रोकना पड़ेगा। जैसे नहीं alang मिडो उरी लेंग गुपीरी, endo buyer तेम तोली, endo एक निश्चित सीमा में ही घास चरेगा। Endo यदि ama व्यापारी यदि आजादी है, endo Adani के जैसे, जिंदल के जैसे, मित्तल के जैसे, तो खनिज संसाधन के साथ देश को ही बेच देगा। यानी आपके विधायिका फेलियर होने के चलते तर्क वितर्क, संविधान का ABCD कको अदाना, इना मेन्ते नेंडे दो निका होबाओतना। ओंडो जा मेन्ते लंग मेनिया ची नी हुजुतना, असंवैधानिक इना मेन्ते लंग मेनिया कि अलंग दो ग्राम गणराज्य रे मेना कुए, निंतर हो, मुंडा, संताल, उरांव, एसु पुरे मेना कम्युनिटी को, ओते हसारन गुसिये। एन्दो निंतारे पांचवी अनुसूची मेना। नगर पालिका पहली अनुसूची का मॉडल है। एन्दो संविधान का तो पहले अनुसूची होने के संघीय ढांचा का उल्लंघन पायना। ओंडो नेंडे नगर पालिका यदि भारत रे हुजु जिने, एन्दो 74 संविधान संशोधन 1992 के द्वारा हुजु जिने। एन्दो 1992 रे ओकोना संविधान संशोधन हुबायना 243P से लेके 243ZG तक मेना नेंडे अनुच्छेद को नेंड संविधान रे। एन्दो एन्डगे मेना ची अनुसूचित क्षेत्र जहाँ जनजाति क्षेत्र मेना, अनुसूचित जनजाति को मेना कुए, पांचवी अनुसूची ओकोन्ता रखा कना, 243ZC के तहत मना होबा कना ची शेड्यूल एरिया में नगर पालिका, नगर पंचायत ओंडो नगर निगम नहीं लागू होगा। ये बाहरी व्यवस्था है। ओंडो एंडे काजी किडा एरपा यदि लागू होता है, एन्दो अपवादों और उपांतरणों के अधीन रहते हुए इंतारिया शासन व्यवस्था चिलके चलावा नगरीय व्यवस्था इना संसद आयरते कानून बइये। तब निंतार, एन्दो निंतार दो शेड्यूल एरिया लगिड 243ZC जो मेना मना करता है। दूसरा, मेसा कानून, ओकोन्ता रे शेड्यूल एरिया रे लागू होतिया, मेसा कानून संसद ने कानून नहीं बनाया है, इना मेन्ते राज्य सरकार को किसी भी परिस्थिति रे बनाने का अधिकार नहीं है। चनाची शेड्यूल एरिया महामहिम राष्ट्रपति के संरक्षण में एक कस्टोडियन संरक्षण रे आया नेन प्रशासनिक क्षेत्र शेड्यूल एरिया दो आया रखा कना। यदि राज्य सरकार निका पाइटी इतने, यानी राष्ट्रपति, महामहिम राष्ट्रपति का कस्टोडियन अधिकार संविधान का संघीय ढांचा का बिल्कुल उल्लंघन एतना, नेन राजनीतिक पार्टी को यदि को समर्थन एतना, राज्य सरकार यदि समल एतना, ये संविधान विरोधी ताकतें हैं। निना वो समझावन तो बाची राजनीतिक पार्टी संविधान विरोधी ताकतों को, आप केवल RSS को गाली देते हो, BJP को बोलते हो, नहीं। BJP के अंदर में भी संविधान विरोधी ताकतें हैं। जेएमएम के ऊपर में भी संविधान विरोधी ताकतें हैं, कांग्रेस के अंदर भी संविधान विरोधी ताकतें हैं, राजद के अंदर भी संविधान विरोधी ताकतें मौजूद है। माने, यानी सभी राजनीतिक पार्टी को संविधान के विरोध रे को पार्टी? बिल्कुल, चंडे ची संविधान का गाइडलाइन कुछ और बोलता है, राजनीतिक पार्टी सत्ता में पहुंचने की करता है। अगर नंडे लंग लेलेया ची भारतीय जनता पार्टी के साथ कांग्रेस, जेएमएम, राजद, जदि निको मेनेया धर्म के नाम पर आपको लड़ा रहा है, धार्मिक मुद्दा उठाता है, जाति का मुद्दा उठाता है, भाषा का मुद्दा उठाता है, संस्कृति का मुद्दा उठाता है, तो देश की अखंडता तो अब प्रभावित हो गया ना। तो ऐसी राजनीतिक पार्टियों पर जो धर्म के नाम पर लड़ाता है, आपको मुद्दा उठाता है चुनाव के लिए, वोट के लिए, फिर आपको जाति के आधार पर लड़वाता है, संस्कृति के नाम पर आपको गुमराह करता है, भड़काता है, लेकिन सत्ता उसको पहुंचना है। एंदो देश की अखंडता और अखंडता तो बंधुत्व है, एंदो इसके ऊपर देशद्रोह तो ये राजनीतिक नगर पालिका रिया काजी ले रे ओंडो मेंडो उदाहरण उडु नमो ची ओकना चिमने सिर में आयल ते चाईबासा दलदली रे 16 ठु हतु नगर पालिका रे मिसे मेन्ते काजी उतरा। एंडो एन लोते के एन हतु गुट रे को ची एन बाजार गुट रे होको काजी तना ची इनका नेना चिना अपवा तना या सारी तना ची मेनो तना ओकन ओकन हतु को नगर पालिका रे मिसेवा। एन्तारे जिला प्रशासन ची नगर पालिका आय चिलके सनांगवा एन हिसाब ते एन ओते को नगर पालिका रे मिसेकेन ओते को जाना जान लेकर प्रोजेक्ट लगी रियो एने यूज दइये बिना कुली काजी के ते मेन्तिया नेना अपवा ची सारी तने, नेना एसबरे नन सवाल तिंगु तइना। बिल्कुल सारी काजी तने। जदे अम नगर पालिका मनातिंग या लोकतंत्र रे अमा शासन व्यवस्था आयम मनातिंग किया। अम भले कम अदाना ते मनातिंग किया, उदुबे मिया चुनाव रम लड़ाई जिने, यानी नगर पालिका हुजु जिने, एंदो नगर पालिका रे कुछ विषय मेना जो कानून बइये। इना को मेता अलंग 12वीं अनुसूची 18 ठु विषय मेना। एंदो 18 ठु विषय मेना अरदो आय दो व्यापारी लगिड चंडे ची आय दो गुसिये जनेना। दो नगर पालिका में चुनाव किए मतलब एन सराउंडिंग एरिया रे ओकोय ओकोय टो जना हतु इनी ये ओते गुसिये दो नगर पालिका जन एन मालिक दो। इना मेन्ते जागे जीते कानून इद्दये अमा ऊपर बिल्डिंग एम बइये, टैक्स असूल मिया, कुएम उरिया, टैक्स असूल मिया, बांदाम उरिया, टैक्स एम असूल मिया, Intar soropom garim chalawaya, tax e asul meya, byapariyem tax e asul meya, dukanem chalawaya, tax e asul meya, bijiliyo tax e asul meya, chande chi am nagar palika sarkarem manating kiya nina do, nina manating. Enna matlab Munda manki sasan byabostha chaba. Sasan byabostha do chaba intar. Bas, chaba do nika chabawa, ame manating hisab te mande emame. Am Munda manki byabostha tain me, manating me, mendo ina lagid am mande le emame, endo mande hisab te am do muched meya, mendo sasan byabostha do nagar palikiya sesena, nenda do sesena. Mendo nintar do nikat do kai hujuwe. Schedule area re ka huju lagid 1975 re nagar palika ete Chaibasa nagar palika ete atom sika kana saben hatu. Mendo ine do atom akana notification. Mendo ni jide kenoa chikete ama bidhayak ko, ama sansad ko, en Bidhan Sabha re ya en rajyapal taete rade lagid kako anushansa ta, isko radd kiya jata hai mente je decision ka hoba kanoa, keval roka gaya hai. Jaise Kuju Dam re keval roka gaya hai, nao rukawa kana, endo nao nagar palika ninta rukawa kana. Lekin ini radd jana mente do kako iye ri tana, chanche ama bidhayak ko, sansad ko, mantri ko, koe apne aap ko diggaj ko manatinge, inku ka iye kene ina mente ne do jide keno gaya, jab schedule area chabawa, endo nagar palika ae tege open hurewa, ina mente ne do radi te bawa. Acha. Ya, endo do na nagar palika re kaji le, do nagar palika akir huju chilke te huju tana, ando en jodi nuksan mina bu mina tana ne nagar palika ete hatu kuti ko chi bajar kuti riya hatu ko, endo do nena chilke te huju tana, ando nena riya samadan chilke take na bajar kuti re mina tana hatu ko, okona rajswa gram ko mina, nena ko bachao dayo. Leler do rajswa gram do nang alang do bano. Schedule area ren ote hasa ren gusiye alang tana, khutkhati raiyet teneng, alang buru kulang aming kida, hote kulang bai kida, alang community jene, rajswa ra nirdharan alang Bihar keta jera ko rikeleng tene. Ako hisab te, ako do inta do raja ko taikina, jamindar ko, jagirdar ko, ghatwal ko. Endo jab rajtantra chabayena, endo ote hasa ren gusiye do nang nam hure alang ina mente bahut bada sajis nende leloa, ninta aren mantri ko jana kako adana, ote hasa re mamla re, mendo nina lelo tana chi jodi ni hujue. Koi bhi sasan byabostha nen desh re samvidhan se hujue. Samvidhan ui parom keto ka hujue. Samvidhan lo hujue. Endo nagar palika bolotiya hubala do nagar palika adhiniyam tene. Endo nen kanun ama bidhayok ko party riya ticket riya lalach re en bishesh rajnitik party re ko samilina, karyakarta ko baine ko, ente ae ko kaji chi ticket le emamiya, endo am nina nagarpalika adhiniyam samile me. Endo nido Jharkhand Nagarpalika Adhiniyam, ayara sumay re Bihar Nagarpalika Adhiniyam, ni te hujue, ondo ni lagu iri lagi, pahla iye mena chi, ende tin byabostha mena, tin category. Prakhand re nagar panchayat, nagar panchayat matlab sankramit kshetra, matlab bahari ho hobolo jene ama hatu re intar ai abadi basao kona ina ko ghoshit tabiya ni sankraman kshetra, matlab atikraman kshetra, jabki atikraman bhi abaidh hai. Chota Nagpur kashtkari adhiniyam hisab te alang ote chike, byapari chike kabjaya? Ai do nokri lagi de huju tana, byapar lagi de huju tana, mendo atikraman ya ama ote re. Ento en surrounding area re 5000 se 10,000 ka abadi re, ai nirdharan ya chi nagar panchayat kitna sima riya jansankhya re bu nagar panchayat ya mente. Endo amoe talamala miya, amoe ginti miya, am do raiyat ko. Endo raiyat bhitar rege nagar palika mene, nagar panchayat. Ai ipen te do aya do ote do bano. Mendo intare huju jene te intare dakal ya, kabja ya. Ini hujue. Ondo jab hujue, endo chunaw iri miya. Na do lalache ema miya chunaw re. Am ward member ing bai miya, mahapaur ing bai miya, jila parishad sadasya ing bai miya. Nen madhyam te chenab do bolwa e. Chilke ge bolwa, intar sasan byabostha lagu. Agar am jadim suku utne chika, endo nagar panchayat re election aloma, nagar palika boycott me, kam boycott endo ni hujue, matlab ni do ek jansing tene. Matlab ama banda re jadi haku kom asul ted kowa, endo inta uru ko tana ko niku do. Ek prakar ka jadi ama fasal mina ote bani lege bege etanam babam bitim ruwa kada, mendo niku do somsor ko. Matlab fasal khane wala en tidda ko ko mita kowa, somsor ko. Ondo machhli khane wala niku do en iye ko, uru ko. Ya to patta khane wala jansing ko niku do. Ne niku, ini do ni hujue. Chilke gem iya iye, chunaw madhyam te ae hujue, chena ame darkinar miya, ote kabjaya. अच्छा, मतलब ना kaje tana chi nena bajar gute mena tan hatu ko nagar palika re bihishkar virod te ato bahishkar te ato taki bachao mente. Bilkul, chande chi sanvaidhanik adhikar mena, a sanvaidhanik terge te bolot na, mendo alang ji kalang chande chi am tare en ho ko sabha, jab bhi angrej huju jene in taren dalal pravritti ko, bichauliya pravritti ken in taren jo raja ko ko tai kina, akua kisi nabab ko ko sabiye, okoy jamindar ko ko sabiye, inka ge ni jodi rajnitik party huju, endo inkan mansikta wala ko elel kua chi, okoy samvidhan re ka emana tinge, ondo hatu ria byabastha re ka emana tinge, inkan padhao likhao hon ko ko sab kua, ondo ko kaji sumjao kua chi, kage ape nagar palika am nende nimin phaidam maya, nintar ote hasa akhiring nimin commission am namia, nika lalach em kete ama ho ko ge ende ae samil kua e, chunaw tingun pe mente. Acha, endo do neleka kote tising nagar palika nentare bistar botana mente. Iya, endo nagar palika jodi bistar bache, endo ama ayar pari ajo hura mena chi nam bondor na. Iya. Endo na bujar charcha kada ho samay ne chilke loki sot chi nagar palika chi nagar palika chi chilke okoya lapatana okoya nuksan bota chilke kira. Endo do neleka ge ape man ko samnang be. Ondo ge leka ge ain main sambandhit te apia hak adhikar lagi, adivasi ko hak adhikar lagi, pratyek mudda re ali topic ni agu jodi rajao ruiber ondo suniber, chilke loki sot ape lel te deikin ope ondo ninta ete bugin bugin sia sia chilke ko bu area. Iya, endo nende ondo mendoling jagar chap ta last re, okonam konok chabak dina kanchab kira, kya nuksan hoga mente, last re. Nuksan, nuksan का सबसे यह है, alang do जल जंगल जमीन का स्वामी है, यानी हम आजाद हैं। Angrej sumay re azad lang taikina, samvidhan nirman tak azad lang taikina. Mendo jodi nen nagar palikam iye, raj re concept Vidhan Sabha ko accept karoge, endo china hoba आपकी आजादी खत्म होती है, आपकी खतरे में पड़ती है। Chikete bahari upaniveshwad, panchayat ke naam te bahari tattva, okoy gair vasidar raiyat ko ko meta kua, matlab vyaparik sangathan, vyaparik varg niku hujue, aur vyapari varg ko jivan ka aadhar edo keval khanij sansadhan hai, ondo ama ta ete rajaswa collect ya, ni do rajaswa collect lagid, ni do vyapari ko do ko kul ko tana. Endo आपकी आजादी, आपकी स्वायत्तता, आपकी संप्रभुता, okona संवैधानिक अधिकार, मौलिक अधिकार, जल, जंगल, जमीन, यानी संविधान प्रदत्त समस्त अधिकार आप बेदखल हो जाओगे। तीन क्षेत्र alanga संवैधानिक अधिकार mena. अच्छा। मौलिक अधिकार। एक है विधायिका, विधायिका मतलब अम विधानसभा ओकोना अमा जो स्वशासी परिषद मेना, इंतारा अमा representative, मतलब प्रतिनिधित्व करने का अधिकार। लोकसभा रे हो या लंग निपारे TSC रे हो, schedule area, वो representative वाला शासन तंत्र दुक्ति अधिकारम रेवा। दूसरा रचना वाची कार्यपालिका। कार्यपालिका के अंतर्गत bureaucrats को तैयार है, यानी नौकरी। नौकरी का जितना जे क्षेत्र होबा, नेन क्षेत्र ते अब समस्त नौकरी का एक से एक विभाग मेना, इंता एतेम बेदखल हुआ। तीसरा point तना एंडरे judiciary, यानी न्यायिक व्यवस्था रे अम कम दुक दे। चंदे ची मुंडा मन की व्यवस्था मातना, मेंदो High Court, Supreme Court, lower court, district court, इंता रे कम दुक दे। यानी लोकतंत्र का तीन स्तंभ, कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका, तीनों जगह से आप बेदखल हो जाओगे। ओंडो चौथा स्तंभ है अलंगा अपील पाइटी तेन, जहां पर लोकतंत्र की आवाज उठाने का। एंदो आपे बगैर नेन आदिवासी रे कितनी media है जो आदिवासी संविधान की बात करता है, यानी आदिवासी को जो मुद्दा को उठावे तना, चिमिन होगो मेना हुए। अलंग लेलीर दो जो भी news channel है, उसमें से 90% corporate घराना, राजनीतिक पार्टियों का समर्थन के रूप में खड़ा होता है। उसमें से अपवाद स्वरूप हो सकता है 10% लोग ही संविधान के अनुसार व्याख्या करता है, इस संविधान को बचाने के लिए, इस लोकतंत्र को बचाने के लिए। एंदो यानी कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका और पत्रकारिता, नेन चारों चीजों से आप बेदखल हो जाओगे। इना मेन्ते निकन व्यवस्था बु संविधान को बु साबिया, ओंडो ओकोना अबु व्यवस्था कातना इनिम रपुडे तो बाबा, लेकिन टकराहट होगा, क्योंकि आपका समाज का आदमी ही आपके समाज को नहीं मानने वाला लोग भी मिलेगा आपको। बिल्कुल, इना मेन्ते सुमेन बीड़ जुटाते बेहतर शायद आइन माइन ची नियम कानून हो, एतो इतिहास दूर करा, एने ना हाल दो है। सुमेन business ची नौकरी रिया हिसाब ते तैयारी ची ओल पढ़ावे ते बेहतर शायद संविधान हो पढ़ावे ते अदुल करा एने ना हाल दो है। इना मेन्ते जाइयो ने निमित्तें बचाव नी दो का हुजुए, शायद बचाव न दो अबु अबु तिगे अपन को तिगे बचाव दादी ओंडो निना संविधान रिया चिरगेल तेगे नेना रिया जानकारी इदिके तेगे अबेन बचाव दयुआ। एनरेदो संविधान जरूर बु नेलेचा, अनो संविधान रे आइन माइन अपना अधिकार को चिकिने मेना, दायित्व चिकिने मेना, नेना को चिरगेल दइचा अबु ओतहासा को बचाव दई, अनो नेना को एता बु बारी आबादी ची बारी आक्रमण को एता हदु दयुआ। एन्ने नेलेका गे आपे मन को चिरगेल episode रे नेलेकान मुद्दा रे ओंडो चिलके आदिवासी को बचाव दइयो, आको अस्तित्व चिलके को बचाव दइयो, नेन विषय पर उसार बिसातन बु जगह रे बु चर्चाया। ओंडो एसुकुरे सार जगह ओंडो उसार बिसातन जगह के लगे मरा मना समय लेका तो नक्से रे बितियम ओंडो सबिन लेलके को मरा आपे ओंडो से जोहार। हाँ, अलिंग को एते सबन को मर जोहार।